Yeah. Donatello. I've been rocking black jeans, mismatched socks, stripes around my hoodie and the carrots on the watch. Little shorty hit me up, saying that you tryna talk. I don't want a conversation, all I really want is knots. Pumas on the feet, all green like the crop diving tokens. What's good, YouTube? It's your boy Randy Dem. I'm back here with another banger video. Today, guys, if unu realize seh di video dem a drop hardly, like, every day, every day, dat mean seh mi plan go successful. But if it don't, and mi a drop weekly, nothing never go good. Nothing never go good. Hopefully, God forbid. But anyways, get mi to 2K subs. We soon reach 2K. Maybe, maybe not. But we soon reach 2K. And subscribe to di man dem. Yes, it's your boy Immortal, AKA Rick. It's your boy Immortal, AKA Rick the Great. Subscribe to my music channel. Link up in the description. Z Official. And subscribe to my main channel. Subscribe to my main channel and my music channel and follow me up on Instagram. Z Official Gucci TV, Z. Subscribe to my channel, link in the description. Gucci Official web on IG, Z. Z. Few moments later. Alright, alright, alright. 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 Yeah, yeah, yeah. Charge up, charge up every day. Every, every, watch out. Clean every day. Stop. White jeans with the jeans every day. Bad man never stay brawling every day. Yeah, dark one, yeah. Ready, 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 ready. By the way, this the song, this the freestyle gonna be one collab, okay? So yeah, look out for the collab there. Clean every day. White jeans with the jeans every day. Bad man never stay brawling every day. My camera fly like aeroplane when I do it for the fame, couple thick gyal. Whatever lap chain or the custom under. She a give mi brain one Immortal, the gyal dem got a mi name. If girl easy, nah fi stress out my brain. Kim seh she want suck on me. Every day I see the weed smokes in my meds in a space side the barrel gun me. Alright, right, right, right. Yuh a talk bout matic and yuh never yet shot it. Inna but pop, yo, shit, shit, yo, that's it, that's it. Got him! Got him! Yeah. Mi stand out like Corina, white clothes, pants full full. When late pa mi Air Force, full of foreigner, yuh know seh white out. Mi nuh run gyal after, mi nuh scarecrow. Mi nuh fool out, anytime I touch the road, big spliff inna mouth, big Benz drive out, pick up a gyal a airport, so she want some fuck. Kick weh yuh foot, I make she give mi the chop. Top on the top, and now I'm a down, I'm a cop, I feel like me, I put that intense still. No, that's why I look for you. Top on the top, and I'm down, I'm a cop. Alright, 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 alright. Watch ya now. Immortal, my name, we nuh do it for the fame. Couple thick gyal with heavy lap chain, not the custom under. She a give my brain, sing that I ready, so don't pre me. Blow up in 45, 16 travel all the time. Never let me gun till you done, a boy have to die. Yo, come down. Mi need a phone. Mi need somebody. Where is it? A boy have to die. What mi seh? A boy have to die. One off write lyrics book, out the lyrics, mi kill boy, push roll, make sure you know the physics. Watch I know money in your easy over lyrics. Ah, you know, I want a pen. Hey, look, go in my lyrics book, everything let a physics look. We smart like and a physics look. Immortal, your crickets good. Fuck a boy, girl, and dem a coming on. We fuck tear, we fuck pretty, we fuck skinny, we fuck everything. Ah, Gucci. We fuck it. Funny, funny, funny. It was all over, it was all over. I'm saying you're funny, I'm laughing. We fuck tear, we fuck pretty. We fuck pretty. I listen this. We fuck tear, we fuck pretty, we fuck skinny, we fuck tear. Alright, sorry. We fuck tear, we fuck pretty, we fuck Let me read, let me read, let me read now. Yeah, brother, can you make it remember? I said this look smaller. Yeah, look big, though. I'm thinking big for It don't start already, man, you know. Nah, nah, people, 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 still me a late. But I'm not, but I'm not lyrics right now already. Mi nuh have no lyrics, so yeah. 'Cause mi a artist, man, fi have mi lyrics dem. So mi sing some of Since I get mi phone, oh, I can bust this one, you know. Ah, go on over there, so nobody no fi looking at nobody. Alright, so. So, but I have to play the rhythm then, though. Stop looking at my thing now. Brother, I don't want to see lyrics now. Look, this is called lyrics, my nigga. Ah. Stop now. You really alright? Look at my right, my thing. Run hide him, bro. Yeah. That's how your girl dem got Immortal. How we go? How we go? Shh. Hold up, watch out now. Girl, it's a bird now, man, I fi pay. see pension. Gyal a salute when mi cocky stand to attention. When yuh talk bout gyal, this my name haffi mention. Gyal, this some bird, mi nuh do it for attention. Mi nuh do it for attention. Gyal a gi mi pussy, and mi nuh pay attention. Nuh percent, watch I know, watch. Hello, I'ma go again then. Yeah. Bust a whole face, fuck the teacher, never get no suspension. Gyal waan lock mi down like a detention. Seh she want the thing in her section. The man tell the gyal dem got center. Not even lyrics. Yeah, big booty, no love pretty lips. Me a fuck pretty lips, me nuh picky lips. If you a fuck gyal, mi lick him up. Mi fuck Tia, then mi fuck Brinny. But, alright, alright. Listen to me. Some call mi, watch out. Some call mi Immortal, some call mi Rick Kelly. Fuck Tia, then mi fuck Brinny. Immortal name. But mi seh, a Dane run that great life, so mi a go record through the whole day. So now, this not gonna be, this not gonna post a part two. No, this a just one likkle freestyle weh yuh sit down like for free time. Remember seh a run that great life. Vicky C. Oh, man, instead of camera. Right. No, dem move away, dog. Dem nuh like, dem nuh like move good, bredda. Dem move shaky with the video, dog. Suppose yuh find a perfect camera woman. Walk like your cameraman. Yeah, so it's a Dane run that great life, yuh see, 'cause mi can't rap, so Dane run that great life until the other video a go cut. So basically, what mi a go do, I maybe like go fi the cameraman, link him up and everything. Maybe vlog while him a play up on him PS4 and everything, yuh see, and then we go over here on the road and everything and vlog it out. I seh mi a charge mi phone. She DM mi every day, dog. What I don't know. Off camera, for real? Yeah. No, no, like off camera, dog. Yeah. Lie man a tell, bredda. No, man. Look, look, see that joke, man. Yeah. And she, serious, yuh lie man tell, dog. Yeah, yeah, just the air still friend. Oh, just yeah, the, but Daniel. Him just soft, bredda. Mi tell him, bredda, the foolishness. Just take him out of DDL. No, just nah post. Nah, that's all yuh have to do in a DDL, yuh know, bredda. Just post. Post. Bredda, when yuh see the man that, mi seh the bredda, the man twang out liquor, bredda. Mi nah throw no word, but him twang out. No, I know that. I saw him born. Oh, same man. That's same man. A true, a true, come. Mi did see it for sure. Man twang. Man seh, I can't work like this. Yeah, yuh see that. Same born, daddy. Man twang out parents talk so. But the channel, no? Him a twang for no reason. Tell the truth, Gucci. Yeah, 'cause mi have audience video where I watch. I'ma show my audience. Yeah, yuh have to twang like that much. No, look here. I'm going on YouTube video. Download Fortnite pan thing, that bredda, and the thing get over 5,000 views. I know. 500. 5,000, like, literally, I'm find account, like, and mi shock when mi see it, bredda, 'cause a long time mi nuh go up on account, dog. Yo, my first channel right now, so it laugh off of mi. Same thing too. My game channel, bredda. Mi used to play game by it all the day, dog. Ah, see what I go on, but Ricky, mi a get, from yuh join, yuh see, yuh get a likkle subs dem. When yuh can't style mi. Yuh can't style mi. John Daniel, another first one video of 3 point something K, dog. After mi seh mother sell the phone, eh? And all the boy subscriber we have, yuh know, dog. Yuh have 1K, and yuh get more than money for 1K subs. Nah, forget this. Yeah, man. Prinny underscore too nice. Him Prinny. T underscore too nice. Yeah, man, love it. Yeah, man, love it, man. Yo. Even meds him, yuh know, dog. So I'm glad seh yuh did the far. Yeah. How far she deh? More your head. She know the approach. Yuh tell the man a dirty style, like. Dirty style. You can't tell the truth. A day in Randa Great life. Ah, so basically, where we a go go? Fuck up, bag again. We deh with, what him name? One Immortal, AKA Rick the Great. Official Gucci, AKA Gyal and Pollution. Ah, so we deh, yuh know, we deh so do daily, well, not daily vlogs though, but if unu realize seh the video dem a drop nuff, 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 nuff right now. Wait deh, the mask. The mask a mek people nah hear mi. But alright, so unu realize seh all of the video dem just a drop, drop. Three, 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 three every week. So, daily vlogs. Alright, which one we a go go? Mall? Mall. Alright, mall. When I phone for dem, I got change. Yo, yuh carry yuh tripod? Yeah, man. Fi phone? Yeah, my phone, man. Oh, yeah, yeah, my phone. So yuh tell mi seh yuh carry the thing, dog? Yuh carry the phone piece? Mi a talk the one. Mi have my phone piece. Mi have my phone piece. Pass it now, dog. Mi waan vlog and it hard fi mi. Mi have my phone piece. So let's take out the tripod now. Take out the Jaja. Vlog one, brother. Since as mi can't do the video. Hold on this quick so mi can take out the something deh, man. Yeah. We deh so, bredda, we not even video nothing really good still though, but mi just seh, yuh know what? Mi tek out di camera and just do a likkle vlog, 'cause mi nah mek di day yah go through and we nuh do shit. So yeah. Ah man, a kill mi and di man dem nah tek out di tripod. What is it, my dog? Watch di man dem. Oh, friend. Watch di man dem. Mi see yuh name bring it. Bring it, a joke around. Yuh mek mi tek out mine for? No, I need, oh, yeah, they have the other piece. Fuck. Alright, so, what I gonna do? Huh? Wait, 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 wait. Give me. No, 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 no. No, man, a video. Vlog, vlog. You coulda said it. Yeah, man. Yeah, yeah. 10,000. Tell her, you know. Yeah, man. Tell her, yeah, yeah, yeah. 10,000 and over. Yeah, so, yeah, guys, mi just get di tripod. 10,000 and over. Wait there. And over. Tell her, man. I say, yeah, man. Phone kinda look clean. That's what I say we use my own, but I didn't think. Nah, take it out again. No, that your case too big for that. Take out the case. Oh, it work. No, you're mad. Alright, so guys, yeah, we deh out here, so a vlog. Finally get di tripod. Well, not my tripod, but yeah. Go on. You know mi a do with di man AirPods dem, dog. I said I put camera and watch I prank people. Yo, yuh want mi vlog while mi a prank people? How dat sound? 'Cause remember, we can mek at least two video inna one. You can like, say, you can say, get a dem gunman something, you know. Yeah. But we gonna need a phone fi do it. So, we have to go vlog pan. Well, the camera. Say dem a bad man and they aren't. No, wait, wait, wait. But I use, wait, shot bust through face for sure. Mi nuh fi vlog dat long. Come, come, come. Yuh nuh vlog dat long. No, yuh nuh really need, no, remember seh we a go deh close to yuh, so we nuh really need Ah, yeah, yeah. di phone thing fi record. Yeah, yeah, yeah. No, but watch out now. Gucci. I have edit it still, so Gucci, your phone something deh, though. Your phone can play the music, though, through the boombox. Oh my God. Ah. It's Ron the Great. It's Ron the Great. Oh my God, it's official Gucci. Oh my God, is that Ron the Great? Oh my God, Ron the Great. These niggas are at 1K. Oh my God, 1K. Oh my God. Oh my God, is that Ron the Great? You're only at 83 subscribers. Can I get your autograph? Oh my God. That's, oh my God, you have 10K on Instagram. You're a god to the team. Give me a pen. I want your autograph. Can I touch you? No. Yes. Oh my God, I touch Why? Why? Oh my God, I touched you. Why up? Why up? Why up? Why up? Why up? Oh my God. Oh my God, I touched Ron for the first. Oh my God. So, Party boy. I think, yo, I think the video dem we a go drop inna February a go be with me and dem man, yeah. So yeah. Mostly, all of the video dem a go be with mostly, yeah. Mostly, mostly. Remember mi a go up, brother. Oh, shit. Go up inna what you want? No, mi a go up too, yuh know. Hey, mi a go up too, yuh know. No, no joking, dog. Mi fi go up inna May, yuh know. Mi a go up. Mi a go up inna May. Yellow card, mi have. Brother, mi have pink card. Mi know, mi know, mi know, mi know. Mi know, catch, catch him. Yuh know what good fi video, dog? Seh anything a mi too, or a car liquid down, we have footage. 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 Foot. She, look, look, see, see, see that? Foot itch. Yo, yo, yo. Look at that foot itch. Let me see. Oh, what is this foot? Come again, come again. What mi a do? What mi a do? Itch. Don't leave me, don't leave me. Itch. Don't leave me, yo. Don't leave me, don't leave me, yo, come in this kid. What is this foot? What is this? Itching. Itch. Foot itch. Itch. Don't leave me. Yo. Oh my God, don't leave me, don't leave me. You want to do a skits, do you know? Come again, come in the block. You want to do a skits? Come in the block. Yeah, I, you know, come do your video then, so we can Oh, yeah, yeah, yeah. We deh so a chat bout skits. Oh, yeah, chat bout skits now. Skits. Okay, I go and say, yo, you kill me now. I'm trying to come in now. No, brother, this can be my vlog, dog. At least mi have this, dog. If no video never do good, at least mi did have this. Yeah. Air Force, dog, kill a beat. Brother, mi a tell you, dog. You see if mi did have. Is that Ron the Great? If mi did have a tripod, dog, mi woulda vlog every day. Is that Ron the Great? Oh my God. Every day mi woulda vlog, dog. You say every day you woulda vlog? You can always continue with the vlog. Alright, so, oh, yeah, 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 channel, look, look, no? So, just subscribe to my channel, you see it. Tell the sum up on the screen. And we can. Let go for this now, when I get, and Oh, yeah, Ron the Don't subscribe, don't subscribe. I Rob the Great Vlog. Ron the Great Life. No, it's A day in Ron the Great Life. A day in Yo, any inna post name inna this. Any a half a post name and a bother you. Stay tuned. A day inna Ron the Great Life name. No, Ron the Great Life different from Ronnie Life. Yeah. Same person. No. Different. Just different ego. Shit, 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 shit. But basically, Ron the Great a just vlogging. Oh my God, Ron the Great, can I get an autograph? Basically, the woman ya try lick we down, dog. So, yeah. We have camera. Oh! Fuck are you? Wait there, wait, wait, wait. Let me just. Just. Billy the who? The cane. What that? Bill Ford. How much it? How much it? 1200. Yeah, man, have one of dem, man. Yeah. Gucci can, Gucci money, man. You want it? Mi can try one of dem. Yeah, of course. How much fee? How much on this? How much fee? How much on the glasses? So much of this? Okay. How much of this? This, take it out. How much of the wallet? Gucci video. So, Ran, I go buy things, you know what I mean? So. Look at me. Say, oh. Right, that's it. Right. Yeah, man, so, Ran a buy that while mi just tek wrong camera, yuh see it? Seh, look, mi nah shake it, if yuh a watch this video right now, text mi, 'cause I accidentally get a new girlfriend, so, text mi right now and hit mi up, yuh see it, and Ran, put this inna di video. If yuh don't put this inna di video, mi ain't friend no more, so, yeah. So, that's cool and all that stuff, so, yuh see it, so, yeah. Man gone wid mi vlog all over di Cut out everything yuh do, but subscribe to my channel. Get me to 100 subs before February. This nigga. Please now, before March. This turn upside down, you know. What? This way up. Yeah, that be a waste, man. So what happened? All the time the vlog woulda deh like so? Yes, upside down. God no? Yes, but you can flip it inna iMovie. Mi show yuh. Mi show yuh. No, mi know fi do it, man. Mi know fi do it. You can flip it round. But that, mi nuh want the vlog a go around stuff. It alright, yeah, but you can flip it. Yeah, alright, but you flip it. Oh, man, all you do is flip inna iMovie. Easy. Holy. Yeah, mi want try put iMovie on my Android. Oh, crap. Can't, I'm blur dem things, yeah. So, yeah, basically, this a di around the great life, and basically, niggas dem always out here, and they like literally out here, so, base of the time. Basically, we deh over mall, as you see. Come on. Yo. And that mi a seh from weh round deh so di man dem a find, dawg. Take out the tripod, put some point and put the phone on it. A must yuh, 'cause dem, unu a likkle pickney, dawg, dem can't play with mi. Dem can't play with mi, yuh mad? Dem can't play with mi, yuh mad? No man can't play with mi. Chat yah, chat. Hear di man. Chat yah, chat. Chibas got my gun for my belly. Yeah, yo, yuh know one thing mi realize wid Riquelme? When him see girl, him gwaan like him a bad man. Yeah, bad man. Yeah. Brother, when him see girl, brother, we badness nuh local, it international it. Yo, copyright, copyright, copyright. Pika, pika, Pikachu. Pika, pika, Pikachu. Pika, pika, Pikachu. Pika, pika, Pikachu. Palmas arriba, palmas arriba. Yo! So basically, we a go do Gucci video. Half a video we a do? I did my video. Yeah, man, film on, film on. We inna the last. We inna the last. We inna the last. We inna the last. Yeah. Alright, so, basically we deh out a mall and maybe this a go be the end of the video 'cause we a go vlog pon the other man dem thing. So, yeah, peace out. Yeah. Donatello. I've been rocking black jeans, mismatched socks, stripes around the hoodie and the carrots on the watch. Little shorty hit me up, saying that you tryna talk. I don't want a conversation, all I really want is knots. Pumas on the feet, all green like the crop. Dive and talk.